panjai kitai. Ya tabi peninga mayuh kitai betemu baru ga ke sekali tu lalu aku nya nampung cherita Lansam Seruai Julan tu manggai ba tusun ti ke lapan. Lebuh kitai ninggal ka cherita tu ba ujung tusun ti ketujuh dia kitai ninga ka sida serumah tu tadi berunding bekeni ko jalai sida iya ka ngiga tudah ensali tu ke lenyau enda temu tunga. Udah dua hari bejurut sida iya ke kampung kin ke ngiga iya tu tadi enggau tubuh ka mayuh meh iya bebaik ketawa. Bebaik ka bendai macham meh utai ka ulih pangkung bai ka kampung kin ngecha ka ensali tu ninga sida iya baka nya ku nya tadi. Nya alai ari munya kelia enti orang bisi tesat deh giga orang dalam kampung sigi bebaik ketawa meh orang ku jerita iya. Nya alai ari nya tadi uhh meda ensali tu. Lalu enda temu digiga sida dalam kandang dua hari nya. Iya serap gutai da kampung di ende kendur ngetan peti tu tadi bisi di nama nya diteresa bisi endur sida iya ngiga utai nya dia nadai utai ka ditinggal ke. Nadai ga bekau ensali tu bisi dipeda sida iya. Abi kaki nadai patah uhh jari iya nadai. Nya alai nya pulai sida ke rumah enda deh sida berunding baru bekeni ko sekali ke agi nampung pengawa ke ngiga ensali nya tauka sida nya tadi kira ka nya berunding ka ngerapuh iya meh nya penemu jelai empu nya nadai chara bukai deh kira ke mati meh nya pia ko jelai tu tadi. Tang uhh taja pia tadi bisi siku orang tuai ba rumah nya. Benama Aki Aluk. Nyadi Aki Aluk tu tadi lalu bejaku ari tisi ngasuh ngiga tauka ngambi manang badun. Awak ke ninjau semengat iya nemu ka semengat iya nya agi ulih peda agi ulih titih ka tau nya tau ke nya tadi nyenyau ke bukai ke. Pia ku tudah Aki Aluk. Nyadi tudah ake aluk tu enda nemu manang badun tu udah mati. Ingat kita manang badun, manang badun ka belian bebunuh deh lebuh maya sa renang ka bebunuh buyu suba iya. Udah mati deh manang nya tadi tang meh tudah ake aluk tu enda nemu utai laban manang badun nya ke enda serumah enggau sida iya. Nya meh ake dini ka nemu utai. Sereta tampak tanah di lalu nadai dipeda udah sesegau dalam kampung pesan ke baur ginti betampun ke bubu nyau malam baru bisi meda mua di ayan nya pan jarang ga nuan betunga enggau kami berandau dini di ka nemu utai nyadi kulu kili kiba kanan ke laban di jarang begulai enggau kami pia ku orang nganu iya nya tadi. Lalu bisi ga ina tuai orang siko kendang sigi selalu betundi bechakah enggau tudah ake alok tu tadi. Deh alok gamal ke baka di ti nyebut tai ngapa ukai di nemu utai. Nya menang badun da mati enda meh di nemu. Pia deh ko nama nya tadi. Ibu ula nya tadi bejaku ari tisi. Ti enda pia enda makai ga kenuai ini kita uchu ukai baka ke bisi orang ngidup ketua iya ngicha ke bulih ikan ke siku dua. Pama meh itah ke kena ke menua iya nyili berau kita setachu dua. Pia ku tudah ke aluk. Nyaut uhh ibu ula nya tadi. Eh, umbas nya seduai betimbal dia. Nyu ukai ninga ke seduai kami tu. Ti seduai ka bejaku kediri ari ari tu. Pia ku jala meletup ari tisi wai. Ninga jala temerak seduai dia deh ake aluk. Seduai ibu ula lalu tekelap. Tak padam baka api ke ditanjah ngena ai. Nya alai sida sebuat udah nya sama anak engkeretik laban nya jangan mimit laban pengawa ake aluk seduai ibu ula tu ke besaut betimbal enggau pangan diri. Enda tau enda ke seduai iya tai. Nya umas iya pengelama udah nya tadi dia dituai rumah Tindin. Lalu bejaku baru iya. Pajak ke dia meh penemu nuan igat. Kami tu sigi nyerah ke utai tu ngagai kita sebilik magang. Aku tu taja tuai tang meh. Enda nemu utai nadai daya agi aku tu. Nadai nemu runding agi aku tu. Pia ko tudah nama nya tadi tuai rumah Tindin nya bejaku enggau Jelai. Nya maya sereta enggau semua kitai serumah eka sama bisi ditu rumah itu. Aku enggau kami sebilik. Munyi ke aku tadi ti nyau nadai kira nadai daya agi kami tu nadai runding agi. Nyudah suntuk penemu. Nya alai aku tu nyin nadai penemu bukai tang menta mai kitai serumah tu sama besaup enggau kami sebilik ngerapuh dom sali nya. Kira aku udah parai mih nya ba penemu aku nadai aku nemu agi berunding kini ngiga iya nya. Pia ku Jelai madahka tuai rumah enggau sida serumah ke sama bisi begempuru ba ruai iya malam nya. Aaa ninga Jelai tadi mutuska penemu iya mai ngerapuh anak iya nya dia sida serumah pan nyau nadai mega jaku. Pasal ke nulung tauka mantu nya enda sigi udah pengawa sida dia nya. Au sigi besah ke pangan diri ba sebarang penusah. Ke sebarang utai ke bisi ngachau pangan diri sida iya sigi besaup belama betulung beguna ke pangan enda kala ninggal ke pangan diri orang rumah nya tadi. Aaa udah baka ke baum nya tadi dia deh sida jelai sebilik pan lalu. Kiruh mega nyendia kediri nya deka merantu anak iya Ensali. Parai meh Ensali tu ku sida iya laban kalu nadai temu penunga. Taja pan sida serumah tadi nyau dua hari berentak berunggu ngiga iya ke dalam kampung kian. Au deh nya tadi beduduk ari nya deh. Ari saup semua sida serumah nya tadi dia pengawa ke berantu nya tadi pan enda mega lama dikereja sida iya utai ga berat tau nyadi lempung meh laban tubuh banga mayuh. Utai nadai tau nyadi bisi meh utai mar tau nyadi mudah meh dikereja bala mayuh. Nama da tembu meh pengawa sida jelai tu tadi iya ke merantu anak iya ke parai ku runding sida iya nya tadi. Aaa diatu nya umbas endur kitai ngelengka ka pengawa sida jelai di menua di Lubok Numpu kitai mulai kediri baru ngagai pengawa ensali ke ngayung indu nya ngagai menua iya di kampung dedin. Nya nemu dini menua nya. Sali enda menemu laban iya tak semina nitih ke indu nya aja. Nyau kira umas iya pengelama tudah Ensali ke duduk deruai kediri tadi weh. Dia lalu pansut siku orang tuai. Pendiau iya jai endar dipeda. Tubuh nya bebulu mulut iya tebal sereta mega balat endar bebau lang enggau bau tanah. Pai tuai nya tadi lalu duduk nunga tudah Ensali dia iya lalu bejaku enggau Ensali. Nuan anang takut datai ba menua kami ditu sereta meda pendiau ngulah kami da menua tu igat. Ai ke nuan enda nemu. Indu ke mai di niki nya tadi nya meh anak ku. Nama iya Dayang Ridu. Nyadi aku tu nya. Endang tuai kami da menua tu metu tang aku tu enda kala mindah ke bukai laban aku tu sigi selalu ngemata ka semua rakyat aku ditu. Ti aku nya enda ngemata nyaga sida iya. Abis sida iya nya tadi mati laban kuku menjing anak mensia. Anak mensia nya sigi jai enggau bansa kami gat. Sida iya tak ngai meda kami. Pia ku apai tuai nya bejaku enggau Ensali weh. Nyadi tudah Ensali nya enda ngerti enda memunyi ninga apai tuai nya ke bejaku tadi dah. Iya tak semina jenuh mending jaku iya. Dia apai tuai nya lalu bejaku baru nampung jaku nya tadi. Nyadi anak ku meri sai terima kasih ngagai nuan igat laban ka udah nulung anak ku Dayang Rindu nya. Iya madah ka aku tadi ti nadai nuan ku iya. Dayang Rindu sigi udah parai pansa utai ba belakang. Lebuh iya ke mulai kediri ari umai kami dedin. Nya alai laban nuan nya udah manah amat ngidup ke iya, dia nuan nya enda tau enda jadi enggau anak aku Dayang Rindu nya igat laban iya sigi deka jadi enggau nuan. Pia deka apai tuai nya madahka Sali. Haa ninga nya ada kemai mimit ga idung kaban tudah Sali nya tadi laban iya pan sigi bisi ati iya deka jadi enggau indu nya. Keba iya nadai jaku lebuh indu nya tadi minta anjung iya pulai ke menua. Laban indu nya bajik deh. Ukai semina Sali aja ke meda nya bajik kita ti meda nya bajik pelaba aku tegenung magang meh kita. Ti tak ayan ba mua kita ditu neh. Nya alai ku jerita orang kelia laban iya ke nyau nadai ati bukai tak deka jadi enggau daya ridu aja dia den sali nyau ti ngan ke apai enggau indai iya neh tinggal di menua sida di Lubok Numpu. Nyangka ati iya tadi nyau udah dikalih ke apai tuai apai Dayang Ridu nya tadi. Nitih nemu kai main pen nemu iya pelaba ka aku mega au. Aaa benung seduai ke agi berandau nya tadi dinga kenu Dayang Ridu pen lalu ngangau makai mega ngasuh seduai tama ke bilik. Aram anak makai kitai nya orang nyau ngangau ketua ngasuh tama ke bilik makai. Pia ko petuai nya madah ka Ensali weh. Dinya tadi seduai perlu sama angkat tama ke bilik. Lebuh ke makai nya dia deh lauk deh peda ensali wai tak nadai utai bukai. Tai ikan tilan aja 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 lauk sebansa semacham nya aja. Aaa lebuh ke makai nya dia tudah Dayang Ridu seduai ensali sama ka malu malu ke pangan seduai iya sama bejeling jeling ku jerita deh. Iya. Anang malu anak. Kitai tu nadai lawa bukai kami da menua tu pedis endar ngiga lawa bukai ku deh. Tang ikan tilan tu mayuh anak da menua kami ditu alah enda ngiga. Pia ko pituai nya madah kan Sali weh. Nama deh makai meh sida dia. Nyau enda berasai sepi Sali tadi nyau asai kenyang ga perut iya. Nyangka nya meh utai ke dikumbai orang nya tadi nemu kita jaku nya kena selalu disebut orang utai ke dikumbai orang kenyang temuai nya. Sigi bedau entu kenyang nya tak kitai laban temuai ke baru datai ke iya tadi nah ka malu malu ku tuan makai penapat ina ne pia asa kenyang kenyang umbas iya kenyang meh nya nya kumbai orang kenyang temuai au. Aa udah tembu makai nya tadi dia sida sebilik lalu berandau baru ga di bilik. Nyadi randau sida nya tadi nadai randau bukai semina tak randau ngasuh ensali seduai Dayang Ridu tu jadi ngan pangan diri. Aa ensali seduai Dayang Ridu pan nadai mega jaku laban kena sigi sama bela ka ke pangan. Nya lalu jadi meh seduai udah nya neh. Huh mudah endar neh. Huh. Aa kira sebulan meh ku jerita weh nanan nandan da langit nyu setaun nampun da bukit udah nya tadi. Ensali seduai Dayang Ridu ke udah jadi melaki bini dia da hari siti entua ensali orang tuai nya tadi mai iya ke umai ngabas padi sida iya engka nya udah mansau. Ninga entua iya mai ngabas umai sida tadi. Ensali pan lalu ka ga laban ne sigi nadai mayuh jaku. Au enda tau enda titih ka jaku entua ne macam kita ne tak ka ngempu anak orang aja neh. Kita ke bujang nya ku aku. Aram meh ku mai tua igat enggau aku ngabas padi kitai din pia ko petuai nya. Aram aya ngambika aku tu nemu endur umai kita. Pia ku iya bejaku enggau entua iya ensali tu tadi. Udah nya seduai iya parlu nurun mupuk bejalai. Nama deh jalai bejalai meh seduai tadi sepagi pagi pagi nya iya meh seduai datai ba lebak siti dia entua iya lalu bejaku enggau ensali. Nuan nganti aku ditu dulu igat aku tu limpang enda lama ngabas bubu ba sungai dia. Pama meh engka ke bisi bulih lagi bisi kelawa tua tengah hari tu dumai din. Pia ku entua iya orang tuai ne tadi. Tau maya alai meh aku nganti ditu pia ku Ensali. Nyelai entua iya parau limpang ngagai sungai ke alai iya nampun ke bubu ku iya. Tak baru ngelebur soi. Kira ke nyau enda da peda pia meh nya ngaran tu jauh iga nyadi Ansari ninga utai tak bau asa. Di baruh da din. Us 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 us. Tah tu enda munyi nya tunda ka aku neh au kita engka nemu agi pelaba ku. Ku bunyi babi dinga ensali. Tak bunyi babi meh nya. Dinga kenu utai tadi nyu begerencha da baruh din. Dinga utai munyi nya dia ensali lalu bejalai ke iya belubah lubah nuju babi ka semampai baus ne tadi laban iya ka nengkila ka babi ke munyi nya. Nyadi lebuh Ensali merening ke baruh ke lebak kin dia iya meda siku babi besai amat wai benung kiruh nyungkur belut. Nya meh tanah nyu ambis kusai au besungkur iya nya tadi ngena junggur iya nekesai ke kiba kanan. Apo tai babi rerana mentua ku nya deh. Pia ku Ensali bejaku dalam ati iya din. Iya mengkang ngendap kediri dia beratika ulah entua iya ke majak kiruh besungkur ke belut ba lebak nya tadi. Anak lama dinya teruai Ensali lalu mulai kediri ngagai tempat ke alai iya nganti entua iya tadi. Nganti entua iya ke datai dia Ensali lalu ngaga diri ngaga diri duduk ba atas batang. Enda lama deh nya dia entua perlu datai ka. Peda tak mai ikan tilan mayuh amat weh. Nyu setengah raga iya laban ikan tilan. Taja pia Ensali endang nemu nya tadi ukai ikan tilan tang meh tak belut rana-rana utai nya. Dipeda mata kitai laban ke nyu udah bekalih lah. Nyu baka tilan iya. Mina nya ke nyau dipanduk bini Sali tu tadi sida ke makai nya enda tebelut nya. Nyau bebali nyadi tilan. Ti tilan amai nyamai ka ii kapa nyebut ti dipansuh ne ku deh. Nya belut pei raya pei. Nyadi lebuh entua iya datai ba endur iya ke nganti tadi dia Sali lalu nanya iya. Ooh kati iya mesti bulih bubu dabas dik ku Ensali nanya nya. Ooh kai ka agi meh nya igat peda nuan tu nyu lebih setengah raga ku tu nya. Tang bisi endar tu kelawa tua tengah hari din agi. Ku entua iya sambil nunjuk ka mua raga ngagai Ensali ngasuh iya meda mayuh ikan ke dalam raga iya nya tadi. Apu, amat mayuh ikan ti lan ba sungai nya naya. Ku Ensali ga bejaku enggau entua iya. Tai kena agi meh nya igat. Ti agi ke ikan tilan menua kami tu sigi enda nemu nadai. Enda nemu pungkang nyigat alah di enggai ngiga iya, ku entua iya nyaut. Aku ukai nama iya. Nya asai ke ka leju-leju makai ikan nya. Tang nyau besehari-sehari ke makai belauk ikan tu. Ku Ensali madah ke entua iya wai. Iya ke bendar nya. Dini Ensali nya tau enggai makai ikan tilan munyi ku tadi. Kai nya main penyamai ikan tilan weh. Tang maya ke dipeda ensali ke baka tilan nya tadi endang tak belut. Belut bebali nyadi tilan. Kai nya iya ke besai agi nya ke lintan panah ku kitai nya ke mesai tunjuk belut nya deh. Iya nyemeling nyemeling nama nya gamal tadi nyo bekilat. Nya ke besai. Ni enda ensali madah kediri nya tadi. Nyo lejuk. Makai ikan nya. Pia ku iya. Udah nya tadi dia seduai pemupuk ga bejalai ngejang ka endur nya tadi. Bejalai meh seduai sepagi pagi pagi tadi nya ke lama lama dia seduai penyu datai ba pulau. Datai dia entua iya lalu bejaku. Nyin igat ba pulau nyumai kitai magang ne igat. Benung mansau padi nya diatu peda ku. Ku entua iya madahka Ensali. Lebuh Ensali malik ngagai utai ke umai ku iya nya, ku entua nya tadi dia Ensali meda nemu kita nama utai nya tak madang pili enggau berangan weh benung lebat bebuah. Nya alai seduai lalu mansang kin datai seduai ba pulau nya tadi peda kenu buah pili enggau buah berangan. Nyu benung beketepak labuh benung mansau amat. Mansau endar meh padi kitai ti gat. Pia ku entua iya madahka Ensali. Ensali enda memunyi. Utai ke dikumbai iya padi nya tadi endang tak buah empili enggau buah berangan ba pulau nya. Nya alai nya meku cherita gaga amat meh entua Ensali tadi meda buah empili enggau buah berangan nya mayuh amat. Labuh ke tanah. Adan salat mia tu tadi belanda kin kia empa ngaga ati iya nya. Nyau kepuas entuai ke belanda kin kitu au beraup buah entili enggau buah uhh buah empili enggau buah berangan nya tadi peda kenu iya ta lalu berengkah beketup ke buah nya tadi. Makin iya ngetup Makin mua iya belinsur panjai sepanjai peda Ensali. Ensali tu enda memunyi tang ngenung Ensali bediri weh meda utai nyelai ku nya. Peda kenu nyau bisi munung enggau junggur lalu betaring. Kaki iya lalu bisi tunjing. Peda iko utai nya ku aku yen ari burit neh. Udah nya dinga Ensali tu lalu baus weh. Iya perlu terus bebali nyadi babi udah nya. Nadai nemu nya mensia agi udah nya. Ensali amat nyut mati kutu meda entuai udah bebali nyadi babi. Tang iya enda takut laban iya nemu nya tadi babi nya enda entuai iya enda nganu iya. Nya alai tak dikemata ke dia meh nya tadi. Entuai lalu ngekah pengekah makai makai buah empili enggau buah berangan nya tadi. Dinga kenu bekestup munyi utai nya dikekah iya enggau ngeli iya dikunyah iya. Nyadi Ensali sambil iya beratika ulah entua iya, iya lalu nyapai buah berangan lalu dempa iya buah empili enda iya makai. Kai ne nyamai buah berangan kita kala nyepi buah berangan. Iya magi ka menua da tisi-tisi din tadi bisi berangan nama nyamai lemak-lemak iya dah. Anyap ke lama-lama ari penyemajak tinggi setinggi enti iya mai pulai lalu enda ga entua iya mai pulai tak majak bejamah ke buah empili enggau buah berangan nya. Nyu nadai beduli ke ensali tu agi iya nya tadi. Nyadi ensali nya ira ati laban iya enda nemu bekeni mai entua nya pulai laban iya nyukai mensia agi daripada tang menyudah. Bebali nyadi babi amat amat. Hah. Pedis endar aku jamah entua aku tu. Kati ka aku mai iya nya pulai lagi neh. Tanya enda ibuh iya nya meda hari ka malam pia ku ati Sali. Kati ti nyema iya te besalak neh. Ka enda iya bebali baru nyadi mensia pia ku ati Sali. Sali tu berunding ka nyadi udok deh. Au nyalak entua iya nya. Taja pia enda ga iya kempang nyalak entua iya. Peda kenu hari nyau majak lemai selemai. Ensali agi dedugau ngemataka entua iya ke makai buah empili enggau buah berangan ku iya nya tadi. Nyau ke puas ensali ke berunding dia iya ngambi laluh buah berangan iya ke udah dempa nya tadi. Iya lalu nikau entua iya ngena buah nya. Entua iya lalu tekenyit lalu malik ngagai ensali. Lebuh iya ke malik nya tadi, dia dia lalu tesium ke bau anak mensia udah nya. Sereta iya tesium ke bau mensia, nya baru entua nya tadi lalu bebali baru nyadi mensia. Akai dai bulih amat tuang tau sehari tu nigat, ku entua iya madahka ensali. Kai kena agi maya nuan bendar amat peda aku. Nyu enda malik ngagai aku empa bendar nuan ke ngetau. Pia ko Ensali nyaut entua iya. Ya nya alai ketu ke ditu meh anak guai nganti seduai tu pulai laban datu seduai nya pulai ke rumah. Nya alai ba tusun ti ke lapan tu nya kitai ngetu nangka tu dulu. Di nya ku nya nampung baru datai baru. Sama bela begulai baru kitai ila ba tusun ti ke semilan tau. Nya alai terima kasih ngagai kita ke udah ninga ke YouTube Pengingat Tuai. Enda enda ingat kita nya tadi uhh nama nya subscribe lalu udah nya tadi engkah kita like dia awak kita nya sama betulung meh tau kita rindu aku pun rindu. Igat mat lala parindu mega iya ke nyadi producer kitai. Nya alai mupuk dulu aku nganti aku ke datai baru ba tusun ti ke semilan. Bye bye. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka bejuluk. Sia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebung ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.